Kalau lagi batuk pilek, biasanya anak susah tidur. Makanya sekarang aku sedia bawain Oxy H2O di rumah. Alat ini bisa jadi diffuser, air purifier, humidifier, dan lampu tidur sekaligus. Cara pakainya gampang, tinggal rendam kapas dengan air, isi air maksimal 400 ml. Bisa ditambahkan essential oil 3-5 tetes. Aku pakai yang varian cough and flu, tapi ada 7 varian essential oil lainnya. Dayanya rendah, hanya 4 watt saja. Setelah dinyalakan, alat ini bisa mengeluarkan uap air yang mengandung aromaterapi. Dan juga melepaskan ion negatif yang baik untuk membersihkan polusi sehingga tidur bisa lebih nyenyak. Ada 7 pilihan warna yang cantik, ukurannya kecil, jadi bisa dibawa kemana-mana. Harganya juga terjangkau. Detail lainnya cek caption ya.